45 seconds, give me 5. Na bagay, kadalasang inilalagay sa envelope. Envelope. Ang bagay na nilalagay sa envelope. 45 seconds, go. Cash. Cash. Card. Paper. Card. Paper. Ayun. Tandaan. Pencil. Invitation. Invitation, yes. Invitation. Binawa mo. Bye-bye. Mail. Mail. Letter. Sulat. Sulat. Okay, letter. Message. Double bell. Liham. Go. Pencil. Pen. Pen. Aha. Yan. Okay. Bills. Ha? Maraming ko bills. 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 Yes. Oh, billing statement. Okay. Oh. Isa na lang. Sila lang. Go. Laban bell. One more. Ay, sayang. Perfect. Apat ang Apat, nakuha ni Armand. Invitation, billing statement, Aha, mga- pera o cheque, letter. Subukan natin ang 5,000 kung Ah! pwede dito sa number. Meron pa? Wala ka Meron. maisip. Meron. Maaaring mga tama yung iba, pero wala dyan sa listahan. Ang importante, nasa listahan. Okay. Umpisahan natin. Ryan. Right here, Tito Sen. And Mami, anong pangalan? Maricel. Anong entry nilalagay sa envelope? Mga birthday card. Thank you. Birthday cards, Tito Sen. Birthday greeting. Eto, Wala, ano yun natin? Invitation. Mga documents. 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 Dami mo yun. Masyado yun. Pwede, pwede. Dito po, Tito Sen. Miles. Certificate po. Certificate. Certificate. Ito po, Tito Sen. Karen. Ano po hulan nyo? Medical result po. Medical result. Tito Sen. Medical Okay. resort. Aha. Ano? Pwede na yun, ano? O, ito. Pwede na yun? Alin yung Bigyan pwede na natin. yun? Tinamaan. Ayan. Tinamaan. X-ray result. Yun. Ano po, Akalain, no? ano po pangalan nyo? Tina po. Yes, 5,000 pesos. 5,000. Ganun lang kadali. At 4 points naman para sa inyo, Armand. Okay, Thank you.